tatou tatalo. Faafetai tele lo matou Atua i lenei foi vaega o le afiafi Tama, matou faalatalata atu ia te Oe le Alii e, matou faalagolago le Alii ma faamoemoe i lou mana pe a matou faia se galuega. Tama, agalelei mai lau Afio i le amataina o lenei polokalame seia oo i lona faaiuina, ia maualuga ma maualuga ai lou viiga. Sili ona faamalosia se agaga le Atua i lenei savaliga faaleagaga o lo o matou tamomoe ai, ia aua Oe ma lou finagalo. Agalelei le faafofoga a si o matou atunuu o Samoa, toasinasina aemaise foi ia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga Samoa aoao, ia i ai le Atua lou agalelei. Tumau mai lou agalelei i luga ia i matou uma lava, ona o Iesu Keriso. Amene. Amene. Ia, e toe faafeiloai atu Samoa i lenei vaega o le afiafi i le maimoa silasila foi o si o tatou atunuu, lea ua 8 minute e tea i le itula e 3 i Aukilani nei. Ia, i le aso Lulu lenei, ia, o le masina o Mati o lo o tatou i ai. Ia, e viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua ona o Lana pule faasoa. Amene. Pei ona tatou faalogologo i upu o lenei pese, ia, e tatou te faafetaia le Atua Amene. ona o Lana pule aoao, o Lana pule faasoa, e le gata i le oa faaleagaga, a o le tamaoaiga o lo o tatou manuia ai i le tatou savaliga. E Amene. toe faatalofa atu ai polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, o le tatou polokalame faaauau o le Olioli i le Alii, ia, po o le tatou polokalame o lo o faagasolo, ia, e pei ona tatou i ai i le Ekalesia i Filipi. Ia, lea foi ua toe outou toe silasila mai, ia, ma ua vaavaai atu foi, ia, i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi o le fanau a le Atua, malo afua ai lau o maua i le agalelei faasoasoa mai o le Atua, ia, o lo o tatou maua ai pea le malosi o le manava, ia, e faaauau ai tiute ma faiva ua totofi ai tatou e le Atua. E faafeiloai atu, ia, i so o se tagata lava, o fea lava, o totonu o falefaigaluega, ia, o totonu o lau taavale, ia, o totonu o maota ma laoa, ia, po o luga foi o le ea, luga o le sami, ia, e faatalofa atu polokalame i le suafa mamalu o Iesu le Tupu. Ia, faatalofa atu i lau susuga Vai. Ia, talofa Pastor Mike i lenei vaega o le aso. Ia toe faatalofa ma ofo alofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu faapea ona maimoa faafogafoga mai i lenei foi vaega o le aso po o lenei itula i le tatou polokalame faagasolo. Ia o tatou i ai pea i totonu o le Ekalesia i Filipi. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Talofa i ao sinasina, o tuaa matutua, ia o susuga i auauna a le Atua, faletua, ia se oo lava i le loaloa o si o tatou atunuu, o lo o faapea ona maimoa mai i lenei polokalame faagasolo i vaiaso taitasi. Malo le soifua manuia, faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Malo le soifua manuia, Pastor. Malo, malo le soifua manuia Vai. Ia, e a mai lou aso? Ia, faafetai i le Atua, o lo o maualuga le agalelei ma le alofa tunoa o le Atua. Amen. Ia, viia le Atua. E faatalofa atu ia i latou uma lava i tatou aiga, Global Kingdom TV family on YouTube and also on Facebook. Malo lava le tauatai, malo foi le faatoatoa i lausiga ma feau masani o lenei foi vaiaso, ia aemaise o faiva folafola o le talalelei i so o se auaunaga. Ia, po o so o se tagata lava ua taua o le auauna a le Atua, ia o lo outou gapatia aua le finagalo paia o le Alii. Faatalofa atu. Talofa atu ai le le uso ia Pama Faalavaau, malo le soifua manuia. Ia, Vai Palolo Pele, faafetai le mafuta mai. E susuga o le faafeagaiga ia Faamanutu Tagalevau. Ia, o le susuga foi lea i le faafeagaiga o lo o i luga o le tatou auaunaga i aso Lua taitasi, i le itula e 10 i le taeao. Ia, o lo o i ai foi o ia ma le faletua, aemaise foi o nisi o auauna a le Atua o lo o galulue faatasi aua le folafolaina o le feau o le talalelei. Ia, e faamalo atu i lau susuga i le faafeagaiga. Kerisimasi vaelua lagavale, faafetai lava le mafuta mai, le aiga o le Atua. Tupu mauga milosia, faafetai tele le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ma nisi lava i latou ua lilo atu i le vaai, ia agalelei atu le Atua ia te oe, ia aua e te toatamai pe a le laua atua lou suafa, ia e agalelei atu le Atua, e le i se mea e ela i le silafaga a le Atua. Leai se mea e lilo i le silafaga ate a le Atua, a misi atu i le laulau lou suafa, ia la e silasila mai le Atua leaga o fai si vavave le alu o telefoni i le mea lea ua i ai a Livai. E fai mai le tala, a Pastor, mai aua ne i e olioli ina ua lau atu lou igoa. A ia e olioli ina ua mautinoa ua tusia lou igoa i le tusi o le ola. Ia. Amene. Viia le Atua. Ia le Atua, faatalofa atu i le aiga o le Global Kingdom TV family, ia aemaise foi o le tino Keriso i so o se tafa o lenei kelope o lo e faafogafoga mai i le tatou auaunaga, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Lea ua tatou i ai i le Filipi mataupu e 3, ia lona fuaiupu e 15 i le 21, i le muamua i le 14, lea sa tatou faasoa ma tatou talatalanoa ai i le matautia o le lapataiga aemaise foi o le faamatalaina e le aposetolo o le fili, ia aemaise foi o lana apoapoai mai i le Ekalesia ia i Filipi, ia ona o le latou tulaga. Ia lea la ua tatou i ai i mataupu e 3, fuaiupu e 15 agai 21, e matautia foi mea ia E le ni tama'i mea ia le talanoa ai le aposetolo i fuaiupu nei le la ta oo i ai le faasoa, Pastor. Faatalofa atu le uso ia Faasisina. Talofa Palauli. Faafetai, faafetai lau susuga mo le tatalo, faafetai foi mo le lagolago ia i le tatou auaunaga e ui ina tatou vavamamao, ia a o lo tatou latalata i le nofoalii o le Alii i le tatalo, aemaise foi o talotaloga uma, ia malo le galue alii uso. O a mai lenei aso, o a mai le tatou falefalaoa. Faapea la koe sau se sikiliva pa. Ke iloa la ua sauni ia le uso ia Faasisina mo le malaga i Samoa. Ia, ia. O le la galoa mise kiliva. E i ai la le talitonuga, ua le fuafua i le aso gafua o le vaiaso fou, Pastor. Ia. Ia e tuua ai e le uso ia Niu Sila nei, ia e malaga mo Samoa i nisi foi o fuafuaga. Ia. E gata i lea o le asia o nai ona tuaa, ia ma si o latou aiga. Ia e talitonu, e, a o le i, ae le i alu le uso, mautinoa lea la ua tapena mai e le uso ia Faasisina ia se pusa falaoa, ia aua foi le TV. Oh, okay, masalo la le pusa falaoa o le lua vaiaso lea. E faafetai atu ai ia Faasisina, ia mo le manatu mai foi i le auaunaga, ia ma falaoa ua tapenaina. Faafetai lava uso, faafetai le agalelei. Aua e te popole i le alii lea o Vai. Ia, ia, ne i te i ua le toe maua se taimi tatou te feiloai ai. Ia agalelei atu le Atua i tapenaga uma, o fuafuaga uma, aua ne i galo, moto a kama, e sa le toatuli a. Toatuli mai tasi. Talofa, malo Faasisina, faafetai mafuta mai, faamalo atu foi ia Rupi ma Soe Tufuga, Faualu. Faafetai lava i le aiga o le Atua le mafuta mai lenei afiafi, ia lena ua e silasila mai i luga o le tatou screen. Ia o le faaauauina lenei o tatou faasoa faaleagaga o le perfect relationship lea sa tatou i ai i le vaiaso ua tuanai atu. Ia lea la ua faaopoopo i ai ma le progress, ona e le ofi i luga o le tatou screen. A o le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi, ia o le perfect relationship and progress. Amen. O le mafutaga atoatoa, ia koe tuu loa lea i ai ma le alualu i luma, o le progress, ia faifai pea, aua ne i malosi nei a o taeao ua vaivai. Ia le alii. Ia, lea la ua tatou i ai i le fuaiupu e 15, o le a tatou fai mea faasolo ona o le tatou taimi. Ia, ae tala atu foi le avanoa, o lena e open le tatou comment section, ia, mo sou finagalo faaalia, aemaise foi o le fesoasoani mai i le tatou faasoa, Ia, e aumai e avatu a, pei a o upu a le atunuu, a, e avatu ni lo, Aumai ni lo. Ia, aumai ni lo, avatu ni lo, e faapena le tatou fetufaai i le finagalo o le Alii. Ia, ae tatou te le finau vale i le finagalo o le Alii. Amen. O le upu a le Atua, ia leaga o le upu lava ia a le Atua e le mafai ona suia e se tagata, a, se iota o le Afioga Paia a le Alii. Ae fai mai le, lea la tatou o i le upu a le Atua. I le fuaiupu 15, lea la a ma faitaua ma le susuga ia Vai, ia fuaiupu uma lava ia o le tatou faasoa, ia ua tatou savalivali malie ai lea i lenei afiafi. Sau ipu kofe, a Vai? Sau ipu vai, o sau ipu mailo foi, a. Toe faamanatu lava le maimoa faafogafoga mai a Samoa, si o tatou atunuu pele, le polokalame a le toeaina, Pastor Fiu, ai ma inu, e mamao le ala. Sau ipu vai, sau ipu ti, ia nai biscuit foi aga e, e lamulamu lava se i tulou, ia ma matamata mai ia ma, ai, ia, ai le se aoga ia viia le Atua. Ai ma faalogologo lava. Ai loa le uma loga ai moe loa. Ia viia le Atua. O lenei, o i tatou uma o e ua fai ma tagata matua, ia tatou manatunatu faapena. Afai foi e ese so outou manatu i se isi itu, o le a outou maua se faaaliga mai le Atua e faatatau i ai. A savavali, a o le mea ua tatou oo i ai, ia savavali faatatau lea lava mataupu, ia manatunatu i lea lava mea. Le au soe, ia outou faaoao faatasi mai ia te au. Ia outou vaavaai foi i e o savavali faapea, faapei ona fai o i matou ma faaoao ia te outou. Auā o lo o savavali isi e toatele na ou fai atu soo ai ia te outou. Ou te toe fai atu nei foi ma le tagi, ua latou fai mo latou fili le satauro o Keriso. Amene. O le malaia o lo latou iuga lea. O le manava o lo latou Atua lea. O le mea lea te vivii ai, o le mea lea e maasiasi ai, e loto i latou i mea a le lalolagi. Auā o lo tatou nuu moni ua i le lagi lea, o lo o faatalitali mai ai i tatou i le Faaola, o le Alii o Iesu Keriso. Na te liua o tatou nei tino faatauvaa ia faatatau i lona tino mamalu, e tusa ma le mana na te mafaia ai ona faatoilaloina o mea uma, ia ia te ia lava. Amene. Ia le Alii. Lea ua amata ona tatou oo atu i le faaiuga o mataupu lenei e tolu, pei ona tatou faasoa lava i aso ua tuanai atu. I le lapataiga a le aposetolo i le Ekalesia e le faigofie, ona e fai lava si matuiā, fai si ogaoga ia o le lapataiga na aumai e le aposetolo, ina ia aua ne i, aua ne i see ese le Ekalesia ma le tulaga ua i ai. O le a le tulaga? Le tulaga o le matutua faaleagaga la ua i ai. Le tulaga o le, o le, o le tuputupu i le Alii. O le tulaga o le, o le alualu i luma. Viia le Alii. Aemaise o le latou faatuatua. E le i mate le latou faatuatua. Lea na lapatai ai le aposetolo i le Ekalesia i Filipi, ia ma, ma lona faamatalaina o le fili, a Vai? Ia, amene. Lea sa faapea ai le aposetolo, Filipi, ia outou i uli, a, ia outou i e fai amioleaga, ia outou i e tatipi o latou tino. Ia. E ese le ogaoga, a, pei ona faasoa atu le tatou polokalame, e le o tatou, e le o tatou o ni fili, a o le faamatalaina ma le faatusatusaina e le aposetolo o le tiapolo. E mataala ai la i tatou, ma ia o tatou savavali ai ma le mata, tatou savavali ai ma le gatete, i le upu a le Atua ma le talitonuga atoatoa i le tagata o Iesu Keriso. Amen. O lo o ua tatou faatuatua i ai. E ese la le matagofie o le tatou faasoa, ona a leai se mafutaga atoatoa a le tagata ma le Atua, leai se mafutaga alualu i luma a le tagata kerisiano, e i ai lava lape o le savaliga. Yes. E lukaluka le folauga i taimi uma. A o le tagata ua mau ia Keriso, o le tagata ua atoatoa lana mafutaga ma le Alii, po o le tatou autu, po o le a lava le Faafitauli. Matagi ma afa, o lologa, o le a le aasa o le afi, e le foi ai le tagata ua atoatoa lana mafutaga ma le Alii. E le foi ai le kerisiano o lo o alualu pea i luma lona olaga. Tapuai le Alii. Ia le Alii. Lea la ua tatou i ai i lenei vaega o le afiafi, ona o le o mea taua ia lea e talanoa mai le fuaiupu e 15 ma le 16, o le matua faaleagaga ma le tulaga ua ausia e le Ekalesia, pei ona tatou faitau manino i le upu a le Atua, a tatou savalivali malie. Fai mai le fuaiupu e 15, o lenei, o i tatou uma o e ua fai ma tagata matua. O lona uiga ua leai lava ma se isi o le Ekalesia e le o toe pepe pe o toe susu i se fagususu se i tulou. Ioe. Ua toe eueu foi lele pe. Ma le aposetolo, o i tatou uma o e ua fai ma tagata matua, ia tatou manatunatu faapena. Afai foi e ese so outou manatu i se isi itu, o le a outou maua se faaaliga mai le Atua e faatatau i ai. Fai mai lea o le fuaiupu e 16, pei ona tatou faasoa atu le polokalame, o vaega ia e lua o lo o taoto i totonu o le fuaiupu e 15 ma le 16, o le matua faaleagaga ma le tulaga ua ausia e le Ekalesia. Na fofoga lea i le fuaiupu e 16, a ia outou amio e tusa ma le tulaga ua tatou aulia. Ia, ou te iloa e eseese ma translation ma le susuga ia Vai, a o le manaia ia a Liva. Amen. Ka vai le manino o le upu a le Atua. O i tatou uma o e ua fai ma tagata matua, ia tatou manatu, ia tatou mafaufau ai i mea ia, i le ao ma le po, po ma le ao, taimi uma, aua ne i alu ese i o tatou mafaufau ma o tatou loto, o tatou o tagata ua matutua i le Alii. Amen. Amene. Fai mai la ia o le faamanatu a le aposetolo, afai foi e ese so outou manatu i se isi itu, o le a maua e outou se a, se faaaliga mai le Atua e faatatau i ai i se manatu e ese. Leaga o le apoapoaiga lea a le aposetolo i le Ekalesia, ne i te i ua leai se a, se unity, a, te i ua leai se se loto gatasi i totonu o le Ekalesia. Fai mai loa lea le aposetolo, ae afai e i ai se isi manatu, o le a maua la e outou se a, se faaaliga mai le Atua. Amen. Mai le fuaiupu 16, a ia outou, leaga e eseese ma translation ma le uso ia Vai, a ia outou amio, e taua tele le amio, a, e taua tele. Pe, pe, ke, pe ka'u a la oe o le tagata matua, ae amio ia amio le tamaitiiti. O so ke le iloa la po o le a lena koe tagata matua, a Livai. O ai le isi tagata fai mai ua matua, a, a le fai lava lea mea o le faitio. Amen. A, mea, o mea tamaiti. Sao lelei, Pastor. O le tele foi na, o le mea na lea e tupu i le taimi nei i totonu o le au kerisiano, aemaise i latou o lo o i ai le atamai, a Pastor. E faigofie ia te i latou ona tusi o le lima, ona faitio, ma fai mai o le mea lea, o le mea lea, e sese, e sese, e sao. Ae manatua, e eseese lava le faaaliga e ave i le Atua i le tagata. A Pastor. Amen. E eseese foi mea e tuu e le Atua i lea tagata i lana ia sailiga ma lana ia foi mafutaga ma le Atua. E pei o le tulaga na, e pei o le faamalosi tele lava na a le aposetolo i le Ekalesia i Filipi. Mai lava le amataga o le tusi a Paulo seia oo mai i le taimi lenei ua tatou oo mai i le mataupu 3, faamalosi lava Paulo i le unity, galulue faatasi. Amen. Ia le Alii. O le, o le taua o le mea lea ua toe faamanatu mai e le upu a le Atua mo i tatou, vai lau amio. Po o le a lou toaga i le lotu, ae a le lelei lau amio, a, afai e palapala, eleelea lau amio, ia, e le mafai ona taua i tatou o tagata matua, o tagata ua alualu i luma, o tagata ua tuputupu i le Alii. Leaga a mataga le tatou amio, ua tau faatauvaaiga le finagalo o le Atua, a, ua tau maualaloina le, le tupu, Amen. Le faaola, le Alii o Iesu Keriso, o lo o fai mo tatou a papa mautua, o lo o fai mo tatou faavae, o le tatou savaliga, o lo o tatou tautaua lona suafa i le tele o mea. Ae faaletonu loa la le amio a tatou. Ia. O le a la le mea la. Leaga o le tala lea a le aposetolo a mai, ia o a ia tatou amio e tusa ma le tulaga ua tatou aulia. A, fai la oe se tagata matua, e le tatau ona toe amio tatou i amio a le talavou, a, i amio a le tagata faatoa faaolaina. E tatau ona amio i tatou i le amio a le tagata ua matua i le Alii. Matua faaleagaga. Matua faaleagaga, a. Ia lau susuga Vai. Manaia le fuaiupu lea ua oo i ai le faasoa i lenei vaega o le afiafi, po o lenei foi vaega o le aso, le mataupu lea 3 o le Tusi a Filipi. I le fai mai o lenei, ia tatou, o i tatou uma, o e ua atoatoa ona lelei. Amene. Ia tatou manatunatu i lenei mea. Afai foi e ese so outou manatu i se isi mea, e faaalia mai e le Atua lea lava mea ia te outou. A o le mea ua tatou oo i ai, ia savavali faatatau lea lava mataupu, ia manatunatu i lea lava mea. Fai mai le au uso e, ia outou faaaoao faatasi mai ia te au, ia outou vaavaai foi i e o savavali faapea, faapei ona fai o i matou ma faaaoao ia te outou. Talanoa le aposetolo i le galulue faatasi. O le faamalosi foi lea a le aposetolo i le Ekalesia i Filipi. Ia maua e le Ekalesia le galulue faatasi, le unity. A i totonu o le o se aiga, totonu o se Ekalesia, totonu o se mafutaga, le unity. Amen. E alualu i luma le savaliga, e ola mea uma e fai. Le gata i le talanoa o le aposetolo i le i le galulue faatasi, le faamalosia o le Ekalesia i Filipi ina ia alualu i luma lo latou galulue faatasi ma le faaoao i ala o Iesu Keriso. A o lo o talanoa foi ia le, ia le aposetolo i le talaiina o le talalelei, ina ia faamalosia le talai ma tutumau i le talalelei a Iesu Keriso ma faaoao i ala o Iesu Keriso. Talanoa la le aposetolo i le atamai po o le poto. Amen. O le atamai po o le poto lea e talanoa ai le aposetolo, o lea e faatatau e le aposetolo i le poto mai le Atua. Ia faia mea uma i le faaaoao ma le faalagolago i le atamai mai le Atua. Amen. E toatele i tatou ua popoto, toatele i tatou ua atamamai i la le tino, i le poto, i le soifuaga nei ma le lalolagi nei tatou te i ai, ia po o le poto salalau i le upu tuusao. Aleluia. E le leaga la lea tulaga. Aisea? Leaga o le poto lea, mafuaaga lea lea tatou te o ai i aoga. Amen. Ina ia aoao le poto salalau, ina ia matua, maua le galuega, tausi le aiga, tausi matua, tausi le fanau, tausi ia ekalesia o nuu, fai mea fai. Amen. O fea e mafua mai ai? Mafua mai le poto na aoao i le poto salalau. O le poto lana, o le poto foi mai le Atua. Amen. A o le mea lea e faamamafa e le aposetolo, faamamafa le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso i le poto, ae faamoemoe i le fetalai a le Agaga Paia o le Atua. I le poto la, poto mai le Atua. Leaga ua toatele i tatou pastor i le taimi nei, ua faalagolago i le poto ma le atamai lea, lea salalau. E ia, e, e i ai ia i latou ma tatou e, e mautu loa le poto, maua le atamai, galo loa le e ona le poto. Amene. Galo loa le na aumai ai le poto. Galo le Atua. Aisea? Ia, tatou te iloa gofie. Faafefea ona tatou iloa le tagata ua atamai ma galo faagalo loa le e ona le poto? E iloa i le savali, o le tu, o le tautala, o ana mea e fai. A Pastor? E i ai le vaai maualalo, o le faamaualuga, o le loto le faamagalo, o le a fai mai a, aua le faia le mea lea, mea lea, fai faalogo mai ia au ke iloa lelei le mea lea, ua talanoa lava ia ia te ia. Amen. Ae manatua oe Pastor, e tele le tulaga lea e talanoa mai ai le ia le aposetolo i totonu o le Ekalesia i Filipi, ina ia faaoao. E leai foi se eseesega i le tuu mai i le soifuaga lea tatou te ola ai, ina ia faaaoao tatou i ala o Iesu e ala i le poto mai le Atua. Ia manatua, na tatou omai i le lalolagi nei e leai. I le upu a le Atua i le Timoteo e faamolemole, Pastor. I le tusi na a muamua Timoteo e 6. A lona fuaiupu e muamua Timoteo e 6 a lona fuaiupu e 7, fai mai, auā tatou te le i aumai lava se mea e tasi i le lalolagi. Ua mautinoa foi tatou te lē mafai ona aveese ai o se mea. Amen. Ia manatua na tatou omai i le lalolagi lenei e leai se mea ava. Ae peitai o le alofa tunoa lea o le Atua, ua ia tuuina ai le poto ma le atamai i totonu ia te i tatou, tatou te iloa lelei ai, fuafua mea uma. Le gata i lea, o le atamai foi lea ma le poto, na mafua ai ona fai la tatou filifiliga, tatou te tia'i le lalolagi e le aoga ia te i tatou. Ae liliu atoa, Pastor, fuli tua, talia Iesu e fai ma alii ma faaola, faaoao i ala o Iesu, le a la le isi mea tatau ona fai? Tala'i le talalelei a Iesu Keriso, ona avea loa lea o oe ma kerisiano faapaiaina. Leaga o le isi tagata, Pastor, ola i le olaga kerisiano fai mai ua talia Iesu, na le pau lava lea o le mea la e i ai, Pastor, o au ua ou faaolaina, o au ua ou faaolaina. O fea o fua mai ai le soifua faaolaina? Leaga e mafai e le faaolaina lea ona tataiseseina le isi vaega. Manatua, fai mai Iesu, ia o, ia fua mai ni fua. Ia fua mai la le tulaga o le faaolaina. Le tino Keriso lea ou te talanoa ai, Pastor, e galulue faatasi e pei o le, pei lava o le naunautaiga lea o le, o le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi, ina ia galulue faatasi le tino Keriso. Aisea? Ina ia alualu i luma le talaina o le talalelei a Iesu. Tala ia ai? Tala ia Iesu Keriso. O le a le, pei o le amataga o le polokalame, faaoao i ala o Iesu. A, Pastor? Mafuaaga na lea e faamalosia ai, a o le mea e ao ona tatou faia, ia tatou faalagolago i le atamai mai le Atua. Aua ne i galo, o le poto i le lalolagi nei, fai mai le Atua e tago aveese, pe afai lena e leai se faautauta. Fai mai, le Faataoto e 3 na lona fuaiupu e 6, 5 agai i le 6, fai mai, Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. Ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonu ai lea e ia lava ou ala. Aleluia. Afai tatou te savavali i ala o le Atua, manatua le Atua, tatou tala'i le talalelei a Iesu Keriso ma lo tatou faalagolago i le poto mai le Atua, tusa lava pe tatou te iloa. Ae ia tatou faapea ifo, le Atua o matou lava e le iloa se mea. Faapoto mai matou i le poto mai ia te oe. Pei ona fai mai o le Atua i Lana Afioga Paia, mai o le Tusi Paia, e aoao, e faatonu, e faapoto ai. Le Afioga, o le naunautaiga la lena a le Aposetolo. Mafuaaga foi la lena, tatou te o atu ai e fai le galuega a le Atua ma tala'i le talalelei a Iesu Keriso. E uluulu lelei, e uluulu malie, e nofo lelei i aai o loto ma finagalo, leaga e i ai le isi tagata ua faaaogaina lona atamai. Pastor, ua toatele i latou ua malamalama mai lava i le Kenese e tau le faaaliga. E i ai foi la le taimi e talanoa atu ai le tagata, e le o alu atu ma se agaga lelei ina ia faasaoina lea agaga lea e fia maua le fesoasoani, a ua faaaoga lona atamai ma lona iloa e momoli ai. Manatua la, e eseese. I le Tusi a Luka, na e talanoa ai Iesu i tagata ia na o e tala'i le talalelei, fai mai, Faafetai i le Atua e te le i faaaogaina i latou atamamai. Luka 10, A maua sou taimi Samoa, faitau atoa le mataupu lena, oka se manaia o le faataitaiga. Fai mai, ua faaaogaina e le Atua tama valevale e momoli ai lona finagalo. Aisea? O le naunautaiga lava lea ina ia tatou faia lea, le faaoao i ala o Iesu Keriso. O le naunautaiga foi lea o le aposetolo i le Ekalesia i Filipi, aua ne i faaaogaina lo latou atamai, aua ne i faaaogaina lo latou iloa, a ia savavali i le matua faaleagaga, i le faaaoao i ala o Iesu Keriso, ma le faamoemoe i le faatasi mai o le agaga o le Atua. A Pastor, aua e fai mai le, mai le muamua Korinito, mataupu muamua 19 20, fai mai, Auā ua tusia, ou te faaumatia le poto o e popoto, ma ou faaleaogaina le atamai o e atamamai. Ae i se vaega o le fuaiupu 20, na e fai mai, E le ua avea ea e le Atua le poto o lenei lalolagi ma valea? Ia, e le ao, e lelei le poto, Pastor. O le matua aoga o le atamai lea e tuu mai e le Atua ia te i tatou, tatou te iloa ai, foefoe mea uma lava, a ia i ai ma le faautauta ma le faalagolago iā Iesu Keriso, ma le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua. Naunautaiga lena o le Aposetolo i le Ekalesia i Filipi, ia galulue faatasi, alualu i luma le ola faaleagaga, matua faaleagaga, soifua le soifuaga o Iesu Keriso. A Pastor? Amen. O le tulaga lena lea e naunau ai le Aposetolo ina ia ola ai le Ekalesia Filipi, ae tuu mai foi le olaga nei o tatou, o outou soifua ma matou ola ai, e aoga tele ia te i tatou. Leaga e i ai le mea lea e tupu a, Pastor. Ua faaaoga le atamai, aemaise la taitai o taitai o ekalesia, taitai o nuu, taitai o aiga, taitai o Malo, a Pastor. Ia, o le a se faataitaiga, Pastor? Taitai o aiga, a, e tu loa se sao, a, fai mai le mea lea, fai mai le mea lea, fai mai le mea lea. Ia, o le a le mea e fai e le au aiga? E fai ma le oi. E fai ma le oi. Aisea? Leaga la e naunau e fai le mea la e fai mai ai le sao. Ae e oo foi i le nuu, a sau foi matai e vaaia le nuu, e tele foi le faaletonu. Ae fai mai le upu a le Atua, A pule ma le amiotonu, e olioli le nuu, ae a pule ma le sauā, e mapu i tiga le nuu. Na i le Tusi a Faataoto e 3 a lona fuaiupu e 5. Ia, ou te iloa foi, e faapea foi i auauna a le Atua, a Pastor? A pule ma le sauā le auauna a le Atua, e mapu i tiga le Ekalesia. Aisea? Leaga o le Ekalesia lea e faia le mea lea e naunau i ai, a Pastor? Fai mai le faitau na i le Mataio, ia o le o le muamua le Peteru, muamua le Peteru e 5 lona fuaiupu e 3, fai mai, Aua foi ne i faapea o e faamalō i le tofi o le Atua, a ia fai outou ma faaaoao i le lafu mamoe, pe a faaali mai foi le leoleo mamoe silisili, e maua e outou le pale pupula e lē mamae lava. Aleluia. Oe vaai le taui, a Pastor. Afai e aoao, afai o le auauna a le Atua lea e taitaia le Ekalesia, afai o ia lea e nofonofo i le nofoa, se i tulou le faafogafogaaga a Samoa, ae fai uma mea a le Ekalesia, ia, e le maua la le taui lea. Ae afai e tausolomua pe avea le, le auauna a le Atua e fai ma faataitaiga o Iesu Keriso, o le taui lea. Pale pupula e le mamae. A Pastor? Ia, ua i ai nai isi Ekalesia e faalogo, e, ola se tele o mea fai. E, ola, o le leo na e faalogoina e tagata lotu. Ma tagata, e oo lava i le Ekalesia Kerisiano, a Pastor? Ne i tatou pea atu, e, e oo lava i totonu ia te i tatou. Leaga ua faaaogaina le upu a le Atua e fai ma pa pupuni o le mea la e manao i ai le loto o le auauna, a, faapena auauna a le Atua, taitai o aiga, taitai o Matagaluega, taitai o Malo, faapena ua aumai le upu a le Atua e fai ai le mea la e manao i ai. A, ae manatua la, aua la ne i galo Samoa. Te iloa fai mai le tala a Iesu, mai o outou tagata, ia outou faia le mea la e fai mai ai, ae aua tou te mulimuli o latou ala. Amene. Na e tusi a Mataio, na e tusi a Mataio e 23, fuaiupu muamua e oo i le 4, ona o le tatou taimi o le a le faitauina ai, ae a e tago la e faitau, o le mea lena la e fai e e tele o le au tusi upu ma le au Farisai, o auauna e nofo nofo, nofo faapenei, aumai le mea lea, aumai le mea lea, vaai le tatou alofa po o lelei. Vai tatou ia, ia, Pastor pei o le tulaga lena lea e tau faamalamalama ai le naunautaiga a le Aposetolo Paulo. Ae vaai nei ia Iesu Keriso, e le i sau a Iesu Keriso. Fai mai Iesu, Ou te le i sau ina ia outou auauna mai ia te au, ae na ou sau, ou te auauna atu ia te outou. A Pastor, o le mea tonu lava lea lea e manao ai le Aposetolo i le Ekalesia Filipi, e faapea foi ia te i tatou. Aleluia. Manatua le isi lea, malo faafetai lau susuga Vai. Faatalofa atu i le tina ia Galo. Talofa Galo ma le aiga, faafetai lava le mafuta mai, malo foi le onosai i lenei aso. Betty Roberts Gallen, faafetai ia sister le mafuta mai. Gata foi lea faletua ia Taupau Evelini, le gā mo ia i'a, faafetai le mafuta mai. O le manatua lea sa tatou faasoa i le auala, a, o le method na faaaoga e le aposetolo e momoli ai le talalelei. Ese le aulelei o le upu a le Atua mo tatou i lenei aso. A. Amen. A e iloa la le auala, o le faigofie ia ona e momoliina o le talalelei, po o le savali o le talalelei, Amen. totonu o aiga, nuu, ekalesia, o le Malo, o le atunuu, o fea lava, ua atofaina e le Atua e, e te galue ai ma e faigaluega ai i le Malo o le Alii. A, o le method la lea sa faaaoga e le aposetolo, o le matuai lapata'i a le Ekalesia e faaaoao mai ia te a'u. A, a o Paulo e faaaoao iā iā Iesu Keriso. E vaai la ia o le, o le faafetai foi i le susuga ia Vai Faasoa, leaga o le, o le tele o tagata ua, ua faaaoga le poto masani, po o le experience, a, ua faaaoga le tomai faa, faalelalolagi, ua le faalagolago i le Atua mea uma. E i ai le, e i ai le tamaitiiti na fesili ia au, a, i le matou, mai po le, pe faapefea le mea lea o le, o le faalagolago i le Agaga Paia. Ae o le isi aiga e fai tapenaga ma mea uma, a. Ae pe faapefea la ona tatou iloa le taimi e galue mai le Agaga Paia o le Atua? Ia o fai atu loa. Malo, maai foi le fesili a. Faatupu manatu ma malamalama ai foi le toatele. Fai atu loa laia i, o le tatou tapenaga, o le mea pito sili lea na taua i so o se kerisiano, a, prayer warrior, worship leader, as a leader, ae tatou te faalagolago la taitaiga o le Agaga Paia. O fai atu loa laia i ai isi, i le vasega, a, ae aua e te le tapena, leaga e po ai oe e le Atua. Amene. Moni lava, Pastor. Aua e te le tapena, na e alu la i faapea te alu te faamoemoe i le Agaga Paia, e le o se kavini le Agaga Paia, a. Lau faapea mai ia nai tupulaga talu, faafefea la na po ka ika i le Atua. E po lava i le Atua e te fiu e te tau mafaufau se tala e fai. Ia, o fai atu loa lea i ai, e taua le tapenaga, ae a oo i le taimi o le tatou auaunaga, e faalagolago tatou i le gaioi mai o le Agaga Paia o le Atua. Pei la o le la le afioga a le Alii, a, i le aposetolo o Nuese po o le aposetolo o Paulo, a, ou te le alu atu ia te outou i le poto, a, i upu, ae ou te alu atu ia te outou i le mana. Faafetai la i le Atua, lea foi ua oo le faasoa le uso ia Vai i le tulaga lea, o le faalagolago o tatou i le fetalai mai o le Agaga o le Atua ia te i tatou, a. Leaga o le mea lea lea sa go through ai le aposetolo, a. Mai a ia Paulo i le Ekalesia Filipi, faaaoao mai ia te au. Leaga o lo'u faaaoao sili, o Iesu Keriso. Amene. Mea la lea, mai, a ia outou amio e tusa ma le tulaga ua tatou ausia, po ua aulia, a. E le mafai le ma ke o ke ofo i Kilisiano e o i luma koe o i kua, a. O le koukou tu luma ia, koe alu foi lea i kua, a. E pei e le paleni. Ia, pei e pule a oe i lau tauga Samoa. O ke le malamalama i le tele o Kerisiano e faapena ona o i luma o i tua, ae matuai le paleni ma le upu a le Atua, a, le tatou te faalagolago. Pei la o le mea lea sa faasoa foi le uso ia Vai, e taua ia o le tatou maua o le mea lea o le faautauta. A, o le i ai ia te oe o le tofamamao, o le faautaga loloto, o lou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Te vaai e faafoefoe e le Atua le, ia le, ia lou aiga, o lou valaauina, o so o se mea lava o lo o faapena ona faalavelave mai ia tatou, aua e i ai lava e i ai lava mea faalavelave o le o le Malo foi o le pogisa ia o lo o taumafai mai, a, e le faapea tatou te o loa i le finagalo o le Alii, ona leai laia o ni mea faalavelave. Ae o le matautia ma le ofoofogia o le Atua, e na te le o tuulafoai ia te i tatou, a. Ua uma ona folafola mai e le Alii ma polomisi mai e le Atua, o le tatou savaliga e le faigofie, ae ou te le tuua outou, a, ou te le tuua lava outou. Lea la ua tatou i ai le fuaiupu 17 fai mai, le auso e, ia outou faaoao faatasi mai ia te au, ia outou vaavaai foi i e o savavali faapea. Pe ua ai e, au ma faatusa e Paulo ia ia, koe fai mai Paulo, ia outou vaai foi i tagata le pei o au. Amene. Amene. Ia le, manatua le toatele o tagata lea na talai faatasi ma Paulo i totonu o le falepuipui. A. Na i ai lava la tagata na i ai le finau vale, na i ai tagata na faapena ona le agree i le talaiga a Paulo. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, ua fai i latou ma fili o le satauro. A. Ia le. Matautia a pastor. Mai la ia, faapei ona fai o i matou ma faaoao ia te outou. E vaai lea i ai, e leai so tatou lelei, e leai so tatou atoatoa, e leai so tatou amiotonu. Ae fai mai Paulo, ia, ia tou faaoao foi i se tagata lea pei o au. E, ia, ina ia faapei o i matou ona matou aoao atu ia te outou. Oh, ia le Alii. So o le, o le, o le lapa, e le gata o le lapataiga mai le fuaiupu muamua i le 14, a lea foi ua tatou omai i i. So lea ua toe faamanatu mai foi e Paulo le auala lava lea e tasi, o le faaoao. Oh. Faaoao ia Keriso, pei ona faasoa le tatou polokalame. A i ai se isi e pito sili na e mulimuli ma e faaoao i ai, Iesu Keriso. Amene. Amene. Viia le Atua. Taua tele a. Ia lau tatou toe talanoa foi i le, i le silisili ese o le auala a. Le, le supernatural o le auala lea na faaaoga e le aposetolo. Ia, aua le talalelei mo le faaolataga a. Ia le, lea lau tatou oo mai loa i le fuaiupu e 18. Aua o lo o savavali isi e toatele, na ou fai atu soo ai ia te outou, ou te fai atu nei foi ma le tagi. Ua latou fai mo latou fili le satauro o Keriso, o le malaia o lo latou iuga lea, o le manava o lo latou Atua lea, o le, o le mea latou te vivii ai, o le mea e maasiasi lea, e loto i latou i mea a le lalolagi. E pa 18 ma ma le gagata e 19 a. E ese le le taua ia o le vaega lea, ona o lo o aumai ia te i tatou, e i ai e i ai se kerisiano ua fai latou ma fili o le satauro o Keriso. Aisea? Leaga ua faasili e latou latou, ua leai so latou tofamamao a. I le va lea ma isi foi kerisiano, aua o le tulaga lena ma le mea lena lea ua tupu foi i le vaitau ma le vaitaimi lenei, pei ua fetauai tagata i le upu a le Alii, a, pei ua fetauai tagata i le, i le talalelei. Ia, ke faamasino mai oe Samoa, ae o le tatou ia polokalame, ina ia, ina ia aua ne i fai tatou ma fili o le satauro o Keriso. Mai a Paulo, ma o le malaia. O le iuga lea o tama ia e ita i le satauro. O lo latou iuga lava lea, a, o le manava, o le mea lava lea, le ua atua ai, a. Ia o le aumai foi tatou ai i taimi, o le laualo. O le, o le tautuaina o latou lava manao, a, ia faamalieina o latou tagata. Ae le faapena ona faamalieina lea le finagalo o le Atua. Lea la ua aumai mo i tatou, aua fai mai a, latou te, o mea latou te viia e maasiasi ai, a. Ua leai so latou agaga i mea o le Malo o le Atua, ua leai so latou loto i le finagalo paia o le Atua. Amene. So e taua tele la lo tatou a faaoao ia Keriso. Aua e see ese loa le tatou vaa ma, ma Keriso, ua sili ifo lava tatou i isi tagata a, ua ia te i tatou le manatu faapito, ua ia te i tatou lea le faifai i isi kerisiano. A le manino lava le upu a le Atua mo i tatou, o le mea e maasiasi ai, e loto i latou ia i mea a le lalolagi. Ia le alii, ia lau susuga Vai. O le faamanatu a Paulo. Ia. i le Ekalesia i Filipi, ia vaai, ua uma ona fai muamua, ua uma ona fai Paulo. Na fai muamua lava Paulo ia Filipi, vaai, e i ai tagata ia na ou fai atu muamua ia te outou, tagata ia, lea e fai mo latou le fili, le sa tau, fai mo latou fili le sa tau o Keriso. Ae fai mai Paulo, ou te toe fai atu foi ma le tagi, vaai tautuana ma outou. Le uiga o le tala a Paulo, vaai talaiga sese. Vaai tagata ia ua atu e avatu tala sese e le talitonu iā Iesu. O tama la ia, lea e faatusa ai ma fai ai le tala lea a Paulo, o tagata ia ua fai mo latou fili le sa tauro o Keriso. Faafefea la ona tatou iloa tagata ia ua fai mo latou fili? Ua i ai talaiga ia ua ofi mai totonu ia si tatou atunuu Samoa ma lenei foi atunuu. Faafefea ona iloa? Fai mai e le talitonu iā Iesu. Amen. Fai mai a, se i tulou lava Samoa le faafogafoga mai. Fai mai e fai le toalua o Iesu, leai o le tala manino leaga o le talitonuga lea lea ua ofi mai totonu. Fai mai o Iesu o le uso o Lusifelo. Amen. Fai mai o Iesu o le atalii o le, o le kamuta. O Iesu o le tagata. Ah. O Iesu e le i sau ai Iesu. Amen. Ah. E i ai talitonuga na lea ua ofi mai totonu, e ao ai ona tatou mataala ma faaeteete. Mea la lea fai mai ai le tala a Iesu, fai mai, ia outou muaʻi fesili, fesili tofotofo i perofeta leaga ua i ai ia, ua i ai perofeta pepelo ua omai ma latou talaiga. Fai mai le, vaai, fai mai le muamua, 2 Korinito 11 lona fuaiupu 15, fai mai, o lenei, e le se mea tele pe a liua ana auauna peiseai o auauna a le amio. Faamanatu, faamalosia ai e Paulo le Ekalesia i Filipi, tautuana ma outou. Ia outou mataala i talaiga sese. Amene. Ia outou mataala i perofeta pepelo. Hallelujah. Leaga ua i ai, fai mai Iesu, e i ai latou e omai ma fai mai, o au o Iesu, a, fai mai e fai foi e latou vavega. Te iloa, e fai e tama ia perofeta pepelo vavega ina ia, ina ia faasese ai tatou. Fai mai sa i ai foi i le nuu o perofeta pepelo, e pei ona i ai ia te outou o aoao pepelo, latou te faatupuina faalililo o vavega e fano ai, ma latou faafiti i le Alii, na ia faatau mai ia te i latou, o i latou lava e oo mai ia te i latou le malaia e vave mai lava. 2 Peteru mataupu e 2 lona fuaiupu muamua. Amen. O le mea lena e ao ai ia te i tatou ona tatou mataala i nei ona po. Hallelujah. O lea lava ua tatou latalata lava i le iuga. A, taimi ia lea e talanoa ai Iesu. A tou vaaia mafuie, o faamai, o lologa, o le a isi mea, ia o le isi mea pito sili lava lea ne i tulimatai e si o tatou atunuu ma le aumaimoa mai nei mau faalavelave lau atu, a o totonu o le aiga. O le a le mea la ua tupu i totonu o le aiga? La ua tupu i si o tatou atunuu i Samoa, e a? Molia e le tama le fanau, molia e le fanau matua, tutū lava le tama ma le tuafafine i totonu o le a? Totonu o le faamasinoga. Aisea? Sue le amiotonu, sue le pule o le fanua, sue le pule o le suafa. Ae faamanatu pea le polokalame ma le tino o Keriso, a le auaunaga i lenei vaitau, na tatou omai e leai ma se mea na tatou omai ma tatou. Amene. Ia manatua, o mea uma lava ia ua tatou maua, faamanuiaga ia ua tatou ua i outou aao ma matou lima, o mea ia a le Atua. E ao lava ona toe foi i le Atua le viiga e faavavau. Mai, a o tagata foi ia e talai le tala pepelo po o latou ia e talitonu, e le talitonu ia Iesu, ma fai mo latou fili le sa tauro o Iesu. Fai mai ia le, fai mai le tala a le Atua, ou te liliua, fai mai, ou te liliua lo latou mamalu e faamaina. E faama e le Atua. E i ai le talitonuga e tupu mea na faapena, leaga o le a? O le upu a le Atua. Fai mai le tala i totonu o le upu a le Atua, e leai se mea pepelo i totonu o le upu a le Atua. Fai mai le Hosea e 4 lona fuaiupu e 7, e pei ona faatoateleina o i latou ua faapea ona agasala mai o i latou ia te au, ou te liliu i le ma lo latou mamalu. Aleluia. O e vaai la i le matautia. Amen. Mea na lea e faamalosi ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi, tautuana ma outou Filipi talaiga sese. Aleluia. Tautuana ma outou perofeta pepelo. Tautuana ma outou tagata e o atu e faifai atu. Ia. Aua ne i iloa, e amata ai sina tala e faanofo filemu ai lou loto. Leaga o le mea lena lea e fai e e alii o le pouliuli. Amen. E faasese muamua lava lou mafaufau ne i tosina, ia tosina lou loto ma lau faalogo ma lau vaai ia te i latou. Lea e fai mai e, e mafai lava ona latou faia vavega. E mafai ona latou faia faalililo. A o le taimi lava e te sese ai, oi talofa. Ah, Amen. Oi talofa. Pei ona fai mai o Iesu, o le taimi o gataaga, e i ai i latou e toe sosola ma toe o ese i le faa olataga a Iesu. Aleluia. Ia tatou mataala, faamalosi polokalame i lau mai moa faafogafoga mai Samoa, ia mataala. Ia ia te oe le toa mai le Atua. A Pastor? Ia ia te oe le loto tele mai le Atua. So, o ai lava e afea lou fale, talatalanoa ma suesue lelei ma faalogologo lelei. Fai le Atua, faauu lau faalogo. Fai le Atua, tatala lau faalogo ina ia e iloa lelei le mea lea. A, leaga ua i ai lava tagata ua afea lou fale. Pastor, e i ai se tasi o so'u tei, a, ia, ou te, ou te le taua le tapuaiga, a la ua i totonu o le tapuaiga lea, fai mai e leai se Iesu. Oi talofa, a o ai na maliu? A o ai na maua ai le faaolataga? O Iesu. Aleluia. Ia e tatalo ai le Atua, tatalo ai le Atua ina ia matuai faaleaogaina ia ituaiga tapuaiga. Amen. Pau lava le mea tatou faatonu le suafa o Iesu, ia e o i latou, na o le agaga o le Atua e feliuaina le loto o le tagata. Praise God. Faaeteete foi i le isi tapuaiga lea ua sau nei, e i ai le faaigoa o le Zion City, a Pastor. Lea ua fai atu sao a Samoa, o le latou take, take le tupulaga. E le lelei, e ese foi le talitonuga lea e aumai ma le tapuaiga kolea lea ua sau i taimi nei. Ia e ao ona mataala tatou le au kerisiano ma le tino Keriso, talai le talalelei a Iesu Keriso. E te iloa lava le tala moni, na o le tala ia Iesu, Iesu na maliu ma toe tu mo oe ma au, Iesu le Nasareta, Iesu le Alo o le Atua. O le talalelei o le tala moni na mo i tatou. Ia, Pastor. Amen. Ia le Alii, malo le faafetai lava vai. O le matagofie ia o le faasoa o lenei vaega o le afiafi, ona o lo o talanoa mai ia i tatou uma lava, a, ia te i tatou le mataala. Faatalofa atu ia Alise, susuga i le misionari mai le Laumua. Taimi o le Alo lau susuga le misionari. Taimi o tagi le mai sae. O le taimi sa oi Pastor Fiu. Taimi o le alii o le itu. Alo sister. Ula Faleni, faafetai le faletua le mafuta mai ia. Sao lelei galo a, o le laualo lava ma le tama i le lagi. Sorry ia e koe se se a la le faaiuga o le o le le po se laumatua sa i pipi pe a. Talofa atu ia Ofusina, faletua o le alii o le itu. Malo faafetai, malo le galue i lenei aso. Viia le Alii, a, Paki a Peniata, faafetai mafuta mai. Viia lava le Atua, o le matautia o le vaega lea ua tatou i ai, ina ia aua ne i oo tatou i le, le manaia, i le malaia ma le faafanoga. Leaga o le, o le tala lea a le Tusi Paia, o le malaia o le latou iuga lea. A, e vaai lea i ai, fai mai, o le manava o lo latou Atua lea. A, ua matuai lapatai lava e le aposetolo le Ekalesia mai laia, aua ne i outou faaoao i tagata ia. Leaga o mea uma latou te viia, e maasiasi, e faalumaina, ua na o le toilalo popo lava le mea e maua ai, a. Viia le Alii. Le a se eseesega ma le manulele vaega nei. E lele lava ma vivii ona ia, a, Pastor. Viia le Alii. O le, pei o le matautia o le, o le vaega lea ua tatou i ai, aua ne i tatou faaoao i tama ia. Tulou foi Samoa le tatou faa, lou faafogafoga mai i le tatou auaunaga, ia tou te silasila mai e fai a sila iki o faifeau. Fai a sila iki o faifeau, ia ae agalelei mai le Alii, o lea tatou te faasoa i le upu a le Atua, afai lava fai mai le tala a le Tusi Paia o le malaia o le iuga lea o le tagata e faapena ona faifai, a ulogia le Agaga Paia o le Atua, e faapena foi la ona faamalosi atu lava le polokalame ma le tatou auaunaga, ia tatou aloalo sa mai tama ia, a. Lea foi ua saunoa le uso ia Vai i talitonuga eseese ua faapena ona agai mai lenei vaitau o le soifuaga o lo o tatou i ai. E le tuua le tatou tiute ma le tatou matafaioi, a, e faamaai e le isi ua mea le isi ua mea, le fanau a le Atua, le tino o Keriso, ae te iloa, a fai mai a le Tusi Paia e tatau ona tutupu mea ia, lona uiga, tatou mataala, tatou tatalo, te i au afio mai le Alii ae leai se isi o tatou ua tapena, a. La e atua lava le isi tagata i meaai ma le tapenaga o lana takoki. La e pisi ai i mea la e, la e pisi i mea e viia ai, a. A fai mai tala Tusi Paia na o le faalumaina ma le faamaasiasi le mea tatou te maua i mea ia tatou te pisi ai. A. Ae tatou o loa le fuaiupu e 20, manaia ia o le taualugaina e le aposetolo o lana lapataiga o Filipi i le mea lea. A. Mai la ia fuaiupu e 20, Filipi, o outou o tagatanuu o le Malo o le Atua. Amene. A. You are a citizen of the kingdom of God. Amen. A, a o lo tatou nuu moni ua i le lagi lea. Vaai lea i ai. E ui o lo tatou savavali i le lalolagi, e ui o lo tatou feola i lenei lalolagi, e le o so tatou nuu moni lenei lalolagi. A, lea aua te gau, aua te gaugau i mea a le lalolagi. Faamalosi le Atua. Manaia le polokalame a le auauna a le Atua, le Susuga ia Fiu, a, Samoa, mataata o le Talalelei. Ia, ia aua ne i galo ia te oe Samoa, le feau o le Talalelei. A galo se isi mea, ae aua ne i galo le feau o le Talalelei. A o fea e amata ai? E amata atu ai i totonu o lou aiga, Yes, amen. si au fanau, o si ou toalua, o lou tuaoi. A, aua te fia alu fua i Palesitina po o po o Ierusalema po o Afghanistan e te tāla'i ai. E amata atu ai i totonu o lou aiga. Amen. Sao lelei, Pastor. Oo atu i totonu o le nuu, oo atu i totonu o ekalesia, oo atu i le Malo o le mea na e te faigaluega ai, a le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Leaga o le isi lea vaega o le tatou misiona po o le tatou auaunaga, talai le talalelei o le Malo o le Atua. Preach the gospel. Fea amata ai? E amata atu ai i totonu o lou aiga, e amata atu ia te oe, le tamā, le taitai, le tinā. Ina ia, ina ia matuai lelei le faafoefoeina. Leaga tatou te le o nonofo i so tatou nuu moni. Ia. A, Amene. o la e faatali mai lo tatou nuu moni mo i tatou. Perfect relationship and progress. A, o le mafutaga matuai atoatoa lelei koe alualu i luma. A, e le faapea e atoatoa nei e oo atu foi taeao ua, a, ua ese le mea e faasaga i le tamaloa, ese le mea e faasaga i le pipine. E le o i ai la e le o i ai Keriso i ina. Ia. Mea lona lua, aua ne i galo ia te oe Kerisiano, la e faatalitali mai Iesu ia te oe. Amene. Aleluia. Tatou faitau le upu a le Atua, a, mai a, o lo o faatalitali mai ai tatou i le Faaola, o le Alii o Iesu Keriso. Ua e vaai ai? We are citizens of the kingdom of God and the King is waiting for you and me. Amene. Aleluia. Ua e vaai ai? Wow. Ese le aulelei o le upu a le Atua mo tatou, a. Samoa, mataata o le talalelei. Mai lea e a le isi vaega o le tatou misiona? Talai le talalelei, faasoo. Ua e vaai ai le manaia o le tatou auaunaga. Ma so o se auaunaga lava, leaga e, e, e tasi le tino ae tele ona itutino. Tasi le misiona, ia faaolaina ma faamalosia se agaga mo le Malo o le Atua. Aua ne i galo, Jesus is waiting for us. Amene. Not only is coming soon, tatou tapena ai, but he's also waiting for us. Amene. Ia le Atua. Ia le Atua. O le manaia ia, aisea? Leaga na o Iesu Keriso lava na te aveesea o tatou tino faaletino, ae faaofuina i tatou i le tino faalelagi po o lona mamalu. Amene. Ia le Alii, manatua le taimi lea na tau tau pai atu ma a Maria ia Iesu Keriso. Faatali. Mary, faatali. Aua e ke tago, aua e ke pai mai a. Ou te le i alu ifo i lou tama. A, So e a o le taimi e faaofuina ai tatou i le tino lea faalelagi, po o le mamalu o le Atua, ua sili atu lo tatou pupula, a, ua sili atu lo tatou mamalu. Ia le Alii. Amene. Mai la ia le fuaiupu e 21, na te liua o tatou nei tino faatauvaa. Vaai ai, o le tino lea e pala. Amene. A o le tagata moni le ito tonu e te le o iloa mai i ou mata faaletino. E pala la le tino lea. Le fai mai le tala a Tusi Paia, na te liua o tatou nei tino faatauvaa, ia faatatau i lona tino mamalu. Amene. E tusa ma le mana na te mafaia ai ona faatoilaloina o mea uma lava ia te ia. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ah, aleluia. Lau faafofoga mai Samoa lenei vaega o le afiafi. Auauna a le Atua, o tatou uma lava o auauna, e ese lava ka fiafia i le i le faalupega lea. Auauna a le Atua. Leaga e pau lava lea o le alaga, pau lea o le leo e faalogo ai le tagata o le Atua po o le fanau a le Atua, le auauna a le leie ma le faamaoni. Ulufale. Ulufale mai ai le fiafia o lou alii. A, le fai mai pastor, leai. A, tulou auauna a le Atua. E le taua se igoa. E le fai mai apostolo, a, o se perofeta. Auauna. Ia e mitamita o oe o le auauna a le Atua, a. Amen. Ia e olioli o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Mai lea e a? Ou te popole i lau tino, leaga e toe foi lava le tino i le mea na sau ai. Amen. Ae toe faaofu i tatou i le tino faalelagi, po o le mamalu o le Atua. Sau lea o Iesu e a? Sau lea o Iesu ma te faakoilaloina mea pologa ai, te kiga ai, mo tatou kiga ai, a. Ia le Alii, o se lesona taua mo i tatou, ona o le tatou taimi. O le mea muamua, e faagalogalo i lou tuanai. Leaga lea ua tatou oo i le fuaiupu e 15, ae silasila mai le amataga pei ona tatou faasoa i le vaiaso lea na tea nei, mai le tala a Paulo, mea lea, ou te kamoe punouai ai i mea o i le lumanai. Amene. Faagalogalo i mea o le tuanai, a, ae tamoe punouai i mea o i le lumanai. O le lesona taua la lea mo tatou. Mea muamua, tele, pei ona tatou faasoa a vai, o le tele o tagata, o la e loka e latou tuanai. Yes. La e loka i mea la e na tutupu i le 40 tausaga talu ai, a. O po i nisi mea na tutupu iā oe au ma te le i fagagau mai ma le uso iā vai. Ia a lea lava e te pologa ai lava. Amene. A le toeitiiti afio mai Iesu. A la e amo a le pologa. Ia. Na e taua tele ai pastor le faafogafoga maimoa mai o si o tatou atunuu. Faasaoloto. Faasaoloto oe mai le amo o le pologa. Amene. O a mea uma na e afatia ai lau savaliga po o na e punitia ai lau savaliga mo, mo le Alii o Iesu Keriso. Fai mai Iesu faasaoloto. Faasaoloto o tatou mafaufau. E tatala loa o tatou mafaufau ma o tatou loto e afio ai Iesu Keriso. Na e talitonu lea e le alu i luma o lau savaliga. E te le toe tepa i le tuanai. Amen. E le aoga le tuanai mo le tatou savaliga iā Iesu. Aleluia. A o le naunautaiga lava ia Iesu Keriso ina ia faaola tatou. Mea lea na ala ai ona aumai e le Atua Lona Alo Pele o Iesu Keriso, mai ina ia maliu, masaa le toto, fasi, leaga le tino, aisea? Amen. Ina ia ola oe, ola au ma tatou maua ai le ola e faavavau. Praise God. Ua Amen. vaai i le tali lea i le fuaiupu e 20, fai mai, o le lagi lo tatou nuu. O le lagi a tatou nuu moni lea e faatalitali mai ai Iesu Keriso. O le fesili mo oe Samoa, ia faapea foi ia te i maua nei, aua e le gata i le aoga ia te oe a o maua le fesili lenei, o fea o i ai lou tusi folau? Amene. O le a le sitiseni na i totonu o lau tusi folau? Tusi folau Samoa? Tusi folau Niu Sila? Po o fea le atunuu na te sitiseni ai? Ua e tapena la e fai e liliu lau sitiseni. Ua ia te oe se mafaufau e liliu ai lau sitiseni, sitiseni i le Malo o le Atua. Te iloa, e leai a se isi, leai lava se isi sitiseni e tatou te laulau ai. Sitiseni o le Malo o le Atua. Ae faafefea ona tatou maua le sitiseni o le Malo o le Atua? Fua mai tatou galuega fai. Faaoao i ala o Iesu, talai le talalelei i le Malo o le Atua, ma tatou tutumau iā Iesu seia oo i le iuga. Pei ona faamalosi le polokalame fai mai Iesu, o le tumau ia te au seia oo i le iuga, e faaolaina lea. A o fea la le isi taua? tatou tino ia pei ona saunoa le auauna a le Atua, e pala o tatou tino se i tulou. Leaga o tatou na tupuga mai le Atamu na fai le palapala. A o le isi Atamu lea na sau, Iesu Keriso o le faaleagaga. Amene. E le pala. Fai mai e liua o tatou tino nei. Pe pastor se i tulou. Tulou a Samoa. A tipi lou vai, a lea e te savali i ala o Iesu Keriso. Ou te tau atu ia te oe Samoa, i le taimi e toe faatuina mai ai tatou, e atoatoa o tatou tino. Le gata na atoatoa, felesi, fou, ae a, e pei ia tatou o le tino o Iesu. Leaga lea e talanoa i le upu a le Atua. Pe iloa. E le Korinito, muamua Korinito 15 fuaiupu e 44 44 pastor. Lea o le a tope atu lava le faitauina pastor. Amen. Leaga te faapea ia si o tatou atunuu po o fea e i ai nei ituaiga tino, a? Ai, fai mai, e i ai foi tino faalelagi ma tino faalelalolagi, ae ese le matagofie o le faalelagi, ese lo le faalelalolagi. Vaai, Samoa, e ese le matagofie o le tino faalelagi lea tatou te tausinio ma naunau uma i ai. Fai mai lea o le fuaiupu e 41, e ese le pupula o le la, e ese le pupula o le masina, ese le pupula o le fetu, auā ua ese le pupula o le tasi fetu i le tasi fetu, e faapea foi le toe tutū mai o e ua oti, e luluina ma le pala, e toe faatuina mai ma le lē pala. Aleluia. Vaai. Amen. Mai, e luluina ma le matagā, e toe faatuina mai ma le matagofie, e luluina ma le vaivai, e toe faatuina mai ma le malosi. E luluina le tino faaletino, e toe faatuina mai foi le tino faaleagaga, e i ai le tino faaletino, e i ai foi le tino faaleagaga. Amen. Samoa, tatou, o lo o tatou, o lo o outou soifua ma maola i le tino faaletino. Amen. A ia manatua, e i ai le tino faalelagi, o le tino faaleagaga, lea tatou te tapenapena atu i ai. Ia, mea lea lea taua ai le fetalaiga a Iesu, o oe lava nei e maolioli ona ua e tala'i le talalelei. A ia e olioli, ia ua e mautinoa, ua tusi lou igoa i le tusi o le ola. O i tonu lava tatou te maua ai le tino faalelagi. Amene. Praise God, hallelujah. O vaega muamua lena, nai lesoga mo taua mo tatou i le tatou polokalame faasoa o le atoatoa o le tatou mafutaga ma le Alii ma le alualu i luma. Faagalo le tuanai. Forget the past. Amen. Ia le Alii. Lona lua, ola fou. Ola i se olaga fou. Ke iloa e ola nei se olaga fou. E le faigofie. E faapea o mafai aku ia tatou feola i se olaga fou na tatou sao mai ai lea i le tele o le mesi o lenei lalolagi ma le tele o mea e fai ma o le ola i le olaga fou. Lea ua tatou lausilafia uma le mau o le Afioga a le Alii, ia Mataio e 6:33, ia outou saili le Malo o le Atua ma Lana amiotonu, mea uma lava e faaopoopo a. O le uiga la o le faasoa ma le fesoasoani a le tatou polokalame ma le tatou auaunaga i lenei vaega o le Aso Samoa, ina ia mafai ona, se o nisi foi tagata e tau loa le fai atu loa e o e saili le Malo o le Atua, pei o ni mea mamafa foi ia, a, pei ni mea e tautau i tauau le fai atu e o e saili le ma, ae te iloa, e saili ai i le auala o le faiga o au galuega. O na e saili ai le Malo o le Atua, a. E lau lau faigaluega, faigaluega ua e fia sau i tou fale, e sau i tou fale e tiai galuega. Sa lai faapea, e le o iloa mai e le pule. Ae galo la e silasila fofoga o le Atua. Aleluia. A, o le sailiga o le Malo o le Atua, o le auala e ke, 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 e ke lua faafeagai ai ma le va ma tagata. Faia i le amiotonu, faia i le faamaoni, tatou te le faafiafia i tagata, ae tatou te auauna mo tatou faafiafia i le Atua. Ia outou mua'i saili le Malo o le Atua ma Lana amiotonu. Lua a mea. Tele foi ia o mea na faatonuina e Iesu lana ausoo ma mea uma lava. Ae tasi a, a, tasi a le mea na fai mai Iesu e saili, na o le Malo o le Atua ma le amiotonu. A. Aua la nei i tatou faalogo loa ni, ia aemaise le tele o tatou auaunaga i le tino Keriso, a. O le pei e pei se mea mamafa foi lele, le isi tagata le faamalosi lea ia tatou saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. E sao ai Marita. I. O la e amo le avega a popo. E faamalosi le polokalame a Pastor. I. O le mea na sau ai le savaliga. O au nei e tautala atu, sa le iloa po o le a le, pei ona faamalosi e le auauna a le Atua. Fai mai tagata, saili le Malo o le Atua. Sa faafaigata le mafaufau pe faapefea ona saili le Malo o le Atua. A o fea? Tusi Paia. Faitau le upu a le Atua, faalogologo i auauna a le Atua, ona e iloa lea le mea la e fai mai ai le Atua ia te oe e tatau ona e faia. Amene. Amata mai totonu o lou aiga le sailiga o le Malo o le Atua, totonu o le galuega o lo o e galue ai, totonu o le Ekalesia o lo o e tautua ai, totonu o le nuu, ma so o se mea lava e valaau le Atua ia te oe e te alu e fai, aua ne i galo ia te oe. E i ai le taimi e le iloa mai e tagata, a o ai la e silasila? O lo o silasila fofoga o le Atua. Ia tatou faia mea uma ma le gatete ma le matau i luma o le Atua. Pei ona fai mai o le aposetolo, o tatou mataupu e amata mai lava i luma, tau i tua, toe alu i luma, a, leaga e taua. Ne i galo, a Pastor? Praise God. Ne i galo ia tatou le leai o se isi e vaai mai, a o la e silasila le Atua. E faapena uma lava le sailiga o le Malo o le Atua. A e alu foi e fai sau galuega pe te alu e tae lapisi e tupulaga talavou se i tulou, tae ma le faamaoni. Amen. Faatonu atu oe e tamā ma tinā, tae ma le faamaoni le lapisi, fulu ma le faamaoni ipu, ae aua le vaua tatou ipu nei taei, e le o iloiloa mai e le tamā ma le tinā, ae o lau faatinoga e iloa ai au mea ia e fai. Ia faapea foi tatou matutua i galuega ua tofia ai e le Atua e auauna ma tautua ai, ia galue ma le faamaoni. Amen. Leaga o le finagalo lea o le Atua. E se fai mai, faigata ia o le suega o le Malo o le Atua. Leaga e fai o lou faamaoni, o le loto maualalo, loto faamagalo. E le o le pigi mai loa oe e tala vaega e tagata mai soli, ola se ke fai aku a kalagoa mai nei. Vaaia ne i oso mai se leo leaga i ou tua. Aleluia. Mai le upu a le Atua, tapuni le faitotoa. Aua ne i e tatala se faitotoa e mautu ai tiapolo. Ia matuai tapuni lava le faitotoa o lou loto, ae tatala le isi faitotoa e sau Iesu e nofo ai. Aleluia. Leaga la e tuitui Iesu. Taimi nei la e tuitui Iesu i le faitotoa o lou fale. Praise God. E le o le fale la lea ta te nonofo ai, a o lou loto. La e manao Iesu, fai mai Iesu, tatala mai, so olu atu ta te talisua faatasi. Aleluia. Amene. Amen. Mea muamua, faagalo le tuanai, lua, ola i se ola fou, a, saili le Malo o le Atua, a. Aua la faapea e fai atu e ola i se ola fou ma saili le Malo o le Atua, na alu ai lea faitau le Tusi Paia e leai sau feau e fai. Sailiga o le Malo o le Atua, saili ai i auala e faapena ona foia ai faafitauli. Aisea? Leaga e mafai lava e mea ia e tutupu i le tatou savaliga, ona tatou le maua le ola e faavavau, ma o tatou le ola i le amiotonu o le Atua, misi ai loa ma le tatou avanoa. O le ola la i se ola fou, ia saili le Malo o le Atua i auala na, auala e fai au galuega, o le auala e te lua feagai ai ma tagata, le auala e faaaoga e foia ai faafitauli, ma le auala foi e te auauna ai i le Malo o le Atua. A. Amene. Manaia le faamanatu o le faletua ia Mareta, Pastor, e vaapiapi le ala e tau atu i le ola e faavavau. Praise God. E Hallelujah. va tele le ala e tau atu i le le vaafi. Faafetai faletua. Mea mulimuli, ia taulai pea i le sini. Ah. Amene. Taulai pea i le sini autu lea na faamanatu mai e le Aposetolo Paulo mo i tatou. Ah. Amene. O le a? O le toe tu ma le oti. O lalo la o le sini lea, leaga e a tatou taulai i le sini lea, e toe faatuina mai tatou i le a? E toe faaaupegaina i tatou i tino mamalu. Amene. Amene. E faaeaina i tatou i fea? I le itu taumatau o le Atua i le ola e faavavau. Hallelujah. Praise God. Aua la ne i aveesea lau vaai i lou faamoemoe, i lou taunuuga. Amene. I lou pale la e faatali mai le lagi mo oe. Viia le Alii, ina ia mafai ona toe faaofuina i tatou i le tino mamalu. Ua tala le Afioga a le Atua e pei ona tatou faalogo, o Ia na te liua o tatou tino faaletino i tino faalelagi. Viia le Alii, fesoasoani atu le Agaga o le Alii. Avatu foi lenei avanoa, o le a saunia se tatalo. Fai e te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lou ola, o le avanoa lelei lea mo oe. E le masani ai foi le ta polokalame a vai. Ia ua aumai e le Agaga o le Atua. Fai foi e toe manaomia le faafouina o le tatou mafutaga ma le Alii, pei ona tatou faasoa i le tatou mataupu, o le tatou faasoa faaleagaga, o le mafutaga ia matuai atoatoa, ma alualu i luma, tuputupu i le Alii. O le tatou talia lea o Iesu e fai ma Alii ma Faaola i aso uma o le tatou savaliga ma le tatou auaunaga. Fai la lea e te maimoa mai ma e faafofoga mai, te manaomia le tatalo lea. Tatou tatalo faatasi i lenei vaega o le aso. Talia Iesu i o tatou loto. Tatou maua pea le malosi tatou te auauna ai. Sii ifo lou aao i le mea lena e te i ai. E tuu foi lou aao i lou fatafata, o le a tatou tatalo. Iesu Keriso e, ua ou faalogo i lau upu. Tala atu lou loto ia te oe, ina ia e nofo tupu ai. Ou te manaomia oe Iesu Keriso, e te faatonutonu folau mai lau savaliga. E te faafoefoeina le Alii i ou manatu ma ou lagona, o au filifiliga fai, auā le Alii i lou valaauina ma lou taumafai ia te oe ma lau faaolataga. Faafetai Iesu Keriso, o lo e fautua mo au. O lo faapena ona e tapenaina le Alii le nuu lea mo au. E mafai le Alii ona tatou toe mafuta faatasi ma oe i le itu taumatau o le Tamā. Faafetai Iesu Keriso i lau faaolataga. Amene. Amene. Ia o le a tuuina atu le uso ia Vai. Fai se tatalo o le faamalologa mo nisi foi latou o lo o manaomia le faamalologa a le Atua e le gata i ma'i o tino, ia le faamalologa mai foi i o tatou agaga ma o tatou loto i mea uma lava o lo o tatou tigā ai, mea o lo o tatou saisaitia ai. Ia o le a tuuina atu le avanoa le uso ia Vai e na te saunia le tatalo o le faamalologa, ia ona faamatafe ai lea o le tatou polokalame. Tatou tatalo. Faafetai le Atua. Ioe le Tama. Ua matou faalogologo i lau upu i lenei afiafi. Ioe le Alii e. A o matou valaau Tama ma le loto maualalo. Ioe. O ai lava se isi, o se tasi o faalogologo mai, o lo o faapea ona mafatia i avega, o ma'i o le tino, o ma'i o le mafaufau, o ma'i o le agaga, o ma'i o le loto o le Atua, so o se ma'i Tama faapea ona mafatia ai, Tama, matou valaau lenei afiafi i le Suafa o Iesu Keriso, faasaoloto i latou, le Suafa o Iesu Keriso, faamalolo i latou, le Suafa o Iesu Keriso, ia tafiesea le agaga o le ma'i ia te i latou, le agaga o le amo o le pologa o lo o latou tauaveina, ia matuai faaleaogaina i le Suafa o Iesu Keriso. Pei ona e tuu mai o le pule ma le mana ia te matou, matou te soli ai gata ma akarava, ma fili uma le Atua, faapea ona matou faaaogaina le Suafa o Iesu Keriso, ia matuai faaleaogaina ma'i uma o lo o ia te i latou. Tama, ia faasaoloto ia te i latou le ou faalavalava Iesu Keriso ua malolo ai i latou. Haleluia. Faafetai tele Iesu i lau faamalologa. Faafetai Tama i lau faasaolotoga. Le Atua e, ia pa'i atu, pa'i ifo, pa'i ane le mafanafana o aao agalelei, o aao laveai o lau afio. Tatalo, faailoa ia te i latou, o oe o le Atua matautia, o oe o le Atua faamalolo ma'i, o oe o le Atua na faatuina le oti, na faatautala le gugu, na faasavali le pipili ma faapupula le tauaso, o oe o le Atua na faamalolo i ma'i i lo matou Tama e. Ia i ai lau faamalologa le Atua ia te i latou i le loto, le mafaufau, o le tino, o le agaga, ma so o se ma'i, ia faaleaogaina ma faatonuina i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, alu ese. Ua malolo lau fanau ia te oe le Atua. Faafetai Tama, faafetai lau faamalologa, Ia tumau atu ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Tuuina atu ia te oe mo matou lafoai atu ia te oe Tamā, auaunaga ma tapenaga uma le Alii o totoe o lenei vaega o le afiafi. E le gata foi i lenei auaunaga aemaise o so o se laulau le Alii, o lo o laulauina ai le Alii i le feau o le Talalelei. Tamā faapegaina lau aufaigaluega Agaga Paia, taimua oe i mea uma lava le Atua auā lo matou auaunaga ia te oe. Faamanuia ia Samoa si o matou atunuu pele. Faamanuia i ao sinasina o le Talalelei. Faamanuia i lau aufaigaluega totofi le Atua i so o se tovine, i so o se talitonuga. Tamā, faatumauina lou aao alofa ma lou aao laveai i luga ia te i latou, auā le Alii e, o latou faiva o le Talalelei. Tamā, faafetai faaiuina lenei faasoa ma lenei auaunaga le Atua ona o le mana o lau afio. Faamagalo foi le Atua se vaivai, maise foi le Alii o se tala ma se upu ua le logo malie i lau faafofoga, ma ua le tau i lau silasila ma lau silafagaati Tamā. Faamagalo i matou uma le Alii i le toto o le Tamai Mamoe. Faamanuia tino Keriso, maise Samoa o ao. Tumau atu ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene, amene. Ia, faafetai atu Samoa, lea ua tatou i ai faaiuga o le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi, e momoli atu le agaga faafetai tele lava, ia, mai ia te au nei ma le uso ia Vai, aua foi le ma laulau, ia, e momoli atu ai le loto faafetai ona o la outou taimi faaavanoaina, ia, aua foi le tatou fefaasoaai meaalofa faaleagaga aemaise o le finagalo paia o le Atua, ia, e faapena ona tatou femulumuluai mo tatou galulue faatasi, tatou te faamalosi faatasi le tatou auaunaga e maualuga ai le viiga o le Atua. Aua ne i galo le itula e 5 ia o le tatou taulaga afiafi tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi mai le tatou auaunaga o le Word of New Life i Samoa, ia ona sosoo mai ai foi lea o le talalelei o le Malo o le Atua i auauna a le Atua i le mai le Kingdom First, susuga ia Talia Lene Sopoaga, le susuga le feau ia Leatinuu Malo Foumafulu, ia o le susuga foi le faifeau ia Tuimauga Faauugaseve ma le susuga le faifeau ia Seuoti Kelemi Petone. Ia ona faamutaina ai foi lea o le tatou auaunaga i lenei vaega o le afiafi, a ia manuteleina lau faasausauga Samoa, ia aemaise foi o lau tapuaiga i lenei vaega o le afiafi i so o se tiute ma so o se faiva o lo o feagai ai tama fanau Ekalesia, aemaise o le Malo o le Atua. Ia, alofa atu le polokalame ona o le Suafa o Iesu. Amene. Amene. Amene.